Bonjour, aujourd'hui nous ferons tortue chocolat. C'est une recette facile. Pour les ingrédients, vous avez besoin de gâteau, 145 de sucre, 145 de farine, un bout de Nutella, 3 jambons et 3 cuillères à soupe de farine, 125 de sucre, 2 litres de lait et un bois d'abricot sirop et un clémentine de gâteau et pour 8 personnes. Préparation de 45 minutes. Temps de cuisson de 15 minutes. Après la cuisson, il a besoin de gâteau au ou réfrigérateur. D'abord, battez les œufs et le sucre avec 3 cuillères d'eau chaude. Puis ajoutez la farine et mélangez délicatement. Versez les 3/4 de la pâte sur une plaque. Avec les 1/4 de pâte restant, formez un disque de pâte de diamètre pour le dessous de la tortue. Mettez au four pour 15 minutes à 180 degrés. Sortez du four et laissez refroidir pour 5 minutes. Puis étalez le Nutella et le mettez au réfrigérateur pendant 1 heure. Pendant ce temps, préparez une crème. Mélangez les œufs avec la farine et le sucre. Après délayer à le lait avec le lait et faites chauffer au micro-ondes. Retirez et remuez toutes les 3 minutes jusqu'à ce qu'elle épaississe. La laissez refroidir. Ensuite, coupez le gâteau roulé en tranches de 2 cm d'épaisseur. Disposez dans le moule à charlotte tout autour étoffant. Ajoutez le mélange crème pâtisserie abricot puis recouvrez avec le disque de pâte cuite. Mettez au frais 4 heures. Après, prenez la charlotte du réfrigérateur, mettez sur une plaque. Décorez avec l'abricot pour faire la pâte. Faire la tête avec une clémentine épluchée et pour le jus, mettre de clous gigoflés. Voilà, votre tortue est prête à être dégustée et à faire des ravages. Bon appétit!